Mae'r ddwy yma, yndi. Right. Mae'n hir fel mae heffer dau Llanfyddr sydd dan ni gyntaf wan fyna. Aw, mae hon yn heffer dda, di. Mae'n andros heffer dda. Mae dau nid hyffys dim wedi ennill mae'n ddiweddar. Wel, oedd dau yn beirniadu yn yr ffair ia yn Lloegr wsos dwytha. Wedyn di'r gwartheg yma wedi bod allan tan y sioe yma fel tai gwartheg dau. Mae gynnu fo 4 neu 6 o wartheg yma, a mae nhw o safon rhagorol gynnu fo. O'n i'n sbio yn neithiwr lle. A'r diwetha yma fe'n ferniadu ydy heffer o deulu Garth Iain. Diweddar anwyl. Yn Elis. Hen Elis, fysa ma bore yma mysa'n cerdded. O, ar ei ben yn fysa. Fysa ar ei ben. Ond efo heffer dau mae o hyd dau Llanonyn. Mae yn. Aw, mae'n heffer dda. Mae'n llawn cig. Mae'n edrych yn llawn tu ôl i'r ysgwydde lle mae law o wan. A mae gwir yn y peth, tywod, pan o'n nhw'n dod fewn fyna nawr i'r cilch ynddo. Oedd y ddwy yma'n tynnu dilygad i'n syth yn nhw. Ond rhywbeth oedd yn dweud ei. Oedd mae'n heffer dda, mae'n cael ei dangos yn dda fa yma. Edrych y gwyneb yr tensiwn. A mae hi, y Garth Iain, mae'n ddifflon o effer di. Yndi, mae hon yn heffer gywir iawn, dydy dau. Sean Eilir yn ei dangos i. Di, mae'n ganwr Sean Eilir. Yndi, os dwi'n iawn, dwi'n meddwl bod Sean Eilir di ennill yr perfformiad gorau, yr unawd yn y Steddfod Ffermwyr Ifanc penwythnos dwytha. Do! Dwi'n siŵr na Sean Eilir gath yr... Mae ochan, mynd yn arwerthwr. Yndi, wedi cychwyn. Ta trallwna. Yndi, mae'r personoliaeth iawn gyda fe wedi fod yn arwerthwr, mae o'n gymeriad. Ydy o'n curo, dweud, mae'n edrych yn ei ddal fan hyn. Mae hon eto'n llawn cig tu ôl i'r ysgwydd ar hyd i'r lwynedau. Be, mae'n effer dda. Dwy effer dda fan'na. Eithriadol, oes. Na fo, mae un peth, diolch, mae'n hir iawn a mae'r ferniau gorau mae gyd. Dyn nhw ddim yn hela yr holl amser. Na ni meddwl i fyny a peidio newid nhw, mae hynny'n arwydd, os ddeitho ddim newid nhw, mae o reit pendant yn ei waith yn dydi. Yndi. Mae gen fo grafu pen yma yma wan. Oes. A dim o le ar hynny, nag oes? Na, dim o gwbl. Well iddo fo grafu dipyn ar y pen cyn gosod nhw. Na difaru. O to effro da fan hyn. Da iawn. Ond mae'r ddwy yma sy'n lawr pen hyn fel sy'n nhw wedi llenwi allan. Di fydd ddiddorol gweld beitho yma. Mae o'n arwydd o ffordd eitho drwy'r dydd wrach. Chymod, un o'r dosbarthiadau cyntaf yma. Mae o'n helan o rownd i gyd eto, fi'n meddwl. A fydd o'n pigo wan wrth iddyn nhw gered rownd. Wrth gwrs, dwi'n gwybod mae asgwr yn ydy'r coesau ati, ond mae'n dda cael... Mae rhaid cael coesau iawn i greadur i symud y rhaid. Wel, mae rhaid i rwy'n gofio hefyd, mae hein yn heffrod pyr. Felly, chymod, mae'r potensial yna iddyn nhw fod yn fuchod yn does, edyn mae rhaid chi gael asgwr mewn buwch y fyd yna i dau. Buwch chi'n cadw lot o limbs yno? Mae gynna ni oes, dwi'n yn registro nhw, chymod, dyn nhw'n cael eu cyfrestru, ond dyn ni yn cadw dipyn yn dain. Mae'r ffordd fasnachol iawn a dweud gwir, ond... O, mae'n bryd. Wel, mae'r bryd mwyaf lluosog yn y wlad, yn dydi? O, yndi. Mae'r epil dychyntrydd yn cael ei magu bob blwyddyn. Lawer iawn dweud bod i'w temperament nhw pyn bach yn wyll, ond mae hynny'n ffordd eich chi magu lot o'n nhw, dwi'n meddwl. Hollol. Ond ffordd mae'r rwy'n yn ei tri nhw. Dwi'n licio heffer Dei Thomas yma, dwi'n meddwl. Mae'n Mae wedi thynnu fewn hefyd. Mae'n andros o heffer dda, ond dwi'n meddwl mae'n edrych yn llawn cig. Garth Iain yn ail. Garth Iain yn ail. Ni'n drydydd, ia. Yr Alban yn ail, ia. Yr Alban yn ail. James Nesbitt, ia. Esgo, mae'n effer dda. Yndi, mae'n llawn cig yn dydi dau. Mae hwn wedi tynnu fewn i fy yma wan. Mae hwnna yn ddosbarth. Allu fynd i'r brig. Digon hawdd, ei. Yndi, digon hawdd, yndi. Fy nem llawer o heffrodd cyn gywir a hyn yma, dwi'n siŵr, yndi. Esgo, beth i'r pwysau rhain, dweud? Mae'r heffer Dei Thomas mae'n 600 kilo union. Ydi. Ac yr heffer mae wedi dynnu'n ail yn 580 kilo. Mae yna chydig bach mwy o chwarter ôl ar yr heffer mae wedi dynnu'n ail.
Dwi'n meddwl bod yr heffer gyntaf wrach yn rhagori ar y top wrach. Wrth gwrs, mae'r top yn bwysig iawn iawn. Mae wedi cymryd amser o ddifri ar y gystadleuaeth yma. A digon teg ydy hynny. Yndi, mae hynny bendant da. Yndi, yndi. Dwi yn licio heffer Garth Iain y bod yn onest, ynddo? Yndi. Maen nhw'n dod i'r diwedd, man. Maen nhw'n dod i'r diwedd. Dyna fo wedi gosod nhw. Wedi gosod nhw. Yndi. Wel, hwnna'n blyan fawr yn het. Ydy, wedyn mae hi... Dei Tom, chwarae teg iddo. Yr hen ddeud Thomas. O'r adwnen wedi cael gwobr gyntaf lenni eto. Chwarae teg ddo. Mae'r ymdrechion yn fawr gyda dau yn ei wartheg, ond mae e'n cael hwyl yn ei reit. Cymru'n ennill fan da eto. Ralban yn ail y Cymru sy'n teulu Garth Iain yn drydydd. Llongyfarchiadau mawr ydyn nhw. Okay. Oh, that's a good one. Cawri y Ferrari. Oh, iawn. Mae'n canol bob blwyddyn dyn nhw? Yndi, mae o'n. Effrodd nhw, mae'n canol bob blwyddyn? Mae o'n iawn yn garw.